Ágætu, elskuðu vinir, bræður og systur í Kristi og við ætlum að heyra hljóðið í drottni og aðdóa svona hvað hann vill við okkur segja í dag og höfum nú átt okkur á því að það eitthvað sem að hann hefur til mála að leggja eins og fyrir daginn og en mitt og þitt að veita því athygli sem hann að segja og vilja umfram allt auðvitað að læra af því. Það mjög gott að vita það þegar maður að hlusta svona efni að þetta ekki tala til heimsins, til manna og kvenna heimsins. En drottinn að tala til sinna hjarðar, fólksins sem hann búinn að velja inn í sinn hóp. Hann að kenna þeim. Akkur kennir hann ekki heiminum. Heimurinn hlustar hvort þið ekki á hann. Þannig að drottinn ekki að eyða tíma í það, en hann eyði tíma í þig. En vill fá fólkið þaðan til sín, til að það siti við hlið þér og hlusti á það sem drottinn hefur að segja. En hann ekki að kenna heiminum. En það sjáum við það og vitum það og erum margótt orðið vitni að því að heimurinn gerir bara það sem hann vill. Sjáðu alla steypuna sem hann að steypa út í þessum heimi. Það algjörlega á nokkur á takmarkana. Alls konar uppákomi fólk sem við bara hristum höfuð yfir og botnum ekkert í hvers vegna gert, en verið að gera út allt. Við erum í kennslu í drottni Jesu Kristi, að því við viljum gera það sem drottin að bjóða okkur, og hann mætir okkur, svarar kallinu og talar til okkar, já, að því við erum hans fólk. Það eru forréttindin hjá því að eiga Krist og eiga hann ekki. Því að heimurinn sem ég var að tala ekkert að hlusta neitt eftir því sem Krist En við erum að hlusta eftir því að því að það hefur orðið hugafarsbreyting hjá okkur. Við þekkjum orðið hann sem við vitum að það sem við erum að leita að. En gangan aftur á móti ekki endilega ávísun að við séum alltaf upptekin við hann. En svona staðunist að þessi gerir okkur kannski oftar uppteknari að því stöð okkar og að honum sem heitir Jesú. Þessna situm við fætur drottins, eins og við erum alltaf að tala hér, að því viljum læra af honum. Og við gerum okkur grein fyrir því að það sem hann að segja gildir ekki fyrir heiminn. Orðið segir sjálft, heimurinn alls laus. Taktu bara eftir uppákomanum þar. Að menn bara hreista höfuð og segja, hvað nú í gangi? Akkur fólkið að þessu? Til hvers þetta? Tilgangsleysi, en fólkið að breyta upp á ýmsu til þess að brjóta upp hjá sér daginn. Þetta heitir að vera frjáls í heiminum, en þetta eru þetta ekkit annað en helsi. Og það vera að binda með alls konar uppákomum fullt af fólki sem tekur ekki þátt, en finnst því fyrir viki verða fyrir utan. En drottinn ekkert að tala inn í þetta þegar hann að tala eins og hann talar. Hann að tala til þín og mín það að við gerum hans vilja, við beygjum okkur fyrir orði hans og við sem erum lengra gengnir en kannski margir aðrir, vitum að þetta bara svo leið sem við eigum að fara. Þetta einfaldlega besta leiðin fyrir mig til þess að eiga gott líf. Kristur ekkert að leggja byrðar á mig með því sem hann að segja. Hann að búa mér til gott líf. Það vill að ég náu góðum tökum á mínu lífi. Og það geri ég með því að sitja við fætur hans og nema upp orði Guðs. Ég ekki heimsins maður. Ég tek ekki þátt í verkum heimsins. Drottinn segir sjálfur, heimurinn alls laus. Hann hefur ekkert. Þannig að við þurfum að aðskilja þetta algjörlega að það ekki verið að tala við heiminn og heiminn heldur drottinn að kenna sínu fólki í því sem hann að gera. Fólkið í heiminn það hlustar hvort þið ekki á það sem drottinn að segja. Og ef það hlustar þá það vegna þess að drottinn náttúrulega það út í þessum heimi að því hann alltaf að hnippa í einn og einn. Og hann hlustar þó hann ætliði sér ekki að gera það og drottinn vill fá hann inn
svo þetta er kannski langan að stuttum tíma, þá situr hann við hliðin og þér og talar þess vegna eins og ég og viðurkennir það að orð Guðs er ekki ætlað heiminum heldur fólkinu sem drottinn er búin að taka að sér. Kennslan er fyrir það. Og frá þessum stað getum við bent á allt þetta bull sem í gangi og við spyrjum hvað akkur fólkið að þessu. En við skiljum að það innan það sem alls lausn. Það hefur ekki það sem við höfum. Og bara þetta eitt og sér ætti að geta gert mig að þakklátari manneskju en ég kannski. Við erum gæða megin í lífinu. En þess vegna vill kennslan segja við mér í dag, sjáðu þetta með þessum augum. Og líka hitt og undirstrikun, það sem drottinn að segja, ekki ætlað heiminu. Boðunin allt annað mál. Það allt annað mál, en kennslan handa kirkjunar fólki. Og þess vegna það svo rangt fyrir kristinn mann og konu að horfa of mikið út í heiminn og vera hneykslast endalaust á heiminn hvað hann að gera. Okkur kemur hann bara ekkert við. Ekki nema því leitunni til að við eigum að fara þó bara með fagnaðarerindi þangað yfir og í því trúa trösti að drottinn veki allavega einn og tvo. Þetta önnur veröld sem þú ert í núna sem kristinn manneskja. Þar sem að Guð lögmál drottis blífir og virkar. Þú hefur heilagan anda. Heimurinn hefur hann ekki. Og þú veist að það heilagur andi sem gerir þig kleift að skilja orð Guðs með réttum hætti. Þess vegna getur ekki tala við þetta blessaða fólk þar eins og þú talar við annan kristinn mann að því að skilir þinn vantar. Það kemur gáum ekki við, svo ég tala nú enn og aftur það. En það bara vantar þessi skilirði sem gjöf heilags anda til mín og þín, sem gerðu okkur að kirkjunar fólki og svona kennsla fyrir kirkjunar fólk. Þannig að við þurfum ekkit að vera neitt að hneykslast á heiminum. Við þurfum ekkit að vera að láta hann vera neitt að mæð okkur og endalaust að við erum að hrista höfuð yfir því sem hann að gera. Hann alls laus. Hann hefur ekki neitt. Og það sem við jafnvel viðurstöð í augum drottins hann að yfka og menn standa saman að yfka þessa viðurstöð sem drottin tala sjálfur sem viðurstöð. Og honum finnst ekkert að því. Þetta heitir á máli heimsins að vera frjálsmanneskja. En við vitum að frelsi býr í allt öðru. Frelsi býr í því að ná tökum á lífi sínum, á kringustæðum sínum, aðstæðum sínum. Bara eitt lítið dæmi sem reyndar ekkert lítið, bara fjármáli. Þegar hún tökum á þeim, hvað það annað frelsi? Þegar þú sem ert kannski svona uppstökk manneskja og springur við lítið tækifæri, það ekki mikið til. Hvað með þig sem allt í henni finnur að þú ert búin að ná tökum á þessu? Það sem áður sprengdi í loft upp, gerir það ekki lengur. Hvað það annað en frelsi? Og svona getum við haldið áfram að telja upp vegna þess að Guðs ríkið þetta. Sem sagt, drottinn að búa til gott líf. Talaðu svona við heiminn. Þú heldur ekki lengur á því fólki, það farið. Eða þó bara eru með hugann sinn út í móa með þú ert að tala og fræða. Sér það hefur ekki skilinni sem vanda sem heilagur andi. Hvað á ég að gera? Já, halda mér við þann steðja sem drottin setti mig við og leifa mér að sitja við fætu drottins til að hann heyri það sem ég að til að ég heyri það sem hann hefur að segja og ég tek við því að því að ég reyni það að því að ég hef stíð út á það að það gott
mál að gera það. Þetta bætir lífið. Ekki einhvað sem heimurinn að taka upp á og allir eru að apa eftir og YouTube síðanum allt einu konir miljónir manna sem hafa séð þessa þvælu sem þar kannski En komdu með kristið efni inn á YouTube og þú farið ekki mikla áhorfun. Af því að það annað sem gildir í heiminum en þú sem kristinn maður hugsanlega staldraði við á YouTube síðunni þinni það sem kristið og mjög líklega myndu gera það þó ekki sé annan til að kíkja á það hvað þetta Af því að í þér andi Guðs sem segir þér að staldra við þetta. Og svo aldrei að vita nema einhvað í kennslunni eða í þessu efni sé einhvað sem höfðu til þín og byggi þig upp. Og þú segir kannski við þetta harla gott. En sem þú ert að horfa á þessari síðu, þú hristir höfuð yfir þig. Hvað í gangi, segir þú? En þá gott að minna sig á það að heimurinn alls laus og við dáin heiminum og lifum Kristi og ætlum að lifa Kristi. Við þurfum að vera með hann aðskilnað alveg og hreinu. Við eigum ekkert að vera að horfa svo mikið á syndu verk heimsins. Heimurinn syndar frá mótni til kvölds. Ef við erum með rörsýnin að þanga, hvað býr það til í okkur? Bara mæðu. Og hneyksli. Þess vegna lærum við það að horfa á Jesu, horfa á orðið hans, horfa og vilja vera þar sem Kristur já, vilja vera þar. Við viljum mörg vera þar, en hörfum frá að það kostar okkur einhvað að vera þannig. Þú þarft að breytast í hugsun og háttu. Þú getur ekki leiftir það sem að frelsiðinn að gæsalappi í heiminum upptekið við. Því að dróttin segir að þetta helsi sem bindur fullta fólki í fjötra sem treystir sér ekki að gera þetta sem að allt þetta hressa fólk að gera. Af því það ekki svona hrest að eigin mati. Við þurfum að læra af Kristi og við þurfum að vera þakklátt og manneski verið það að fá að tilheyra Jesu Kristinn krossföst og upprisnan drottni drottna. Og svona kennsla, hún hjálpar okkur við að vera þetta þakklátt og fólk sem viljum stefna, ætlum að stefna og ná marki þar. Það eru lífsgæði að ná þó ekki sinnum að hænu feti í hver skipti sem að svona efni framsett fyrir okkur sjálf. Það eru lífsgæði. En við vitum alveg heiminn. Við þekkjum allt sem hann að gera. Og við hneykslustum á því. En akkur eru við að hneykslast á því? Það ekki vegna þess að við erum með of mikið með augun þar? En hvað með það sem drottin að gera? Akkur ekki að vera þá oftar og meira með hugasinn og augu í þá átt til þess að bæta sitt eigi líf. Til það eru lífsgæði að ganga með Jesu. Spurðu hvert sem þekkir Jesu og hann tekur undir þetta sem ég sagt. Og þú líka hafur upplifað allt það sem hann vill gera fyrir þig. Og margir sem betur verið hafa gert það. Það var ekki átaka laust alltaf. En þeir letu sig hafa það og gengu í gegnum stormin. Og hinum með við stormin beðið þeim sigur sveigurinn. Og þeir héldu áfram, alltaf áfram, alltaf áfram, alltaf áfram. Með Jesu, með orðið hans sér við hlið. Og hvað á ég að gera? Þetta eins og ungi maður spurði drottinn þegar hann var að Hvað á ég að gera til að öðlast eilíft líf? Hvað á ég að gera? Ég get nú fyrst og fremst ekki að gert til þess að öðlast eilíft líf. Þegar eilíft líf gjöf frá hæðum
kemur gegnum gjöf heilagsanda og trúna sem að fæðist. Ég get ekkert gert til þess að vinna mér það inn. En það sem ég get gert eftirleiðis að í það minnsta virða Krist nógu mikið til þess að vilja þiggja frá honum það sem hann hefur upp á að bjóða hér og nú. Og nú hann að bjóða okkur kennslu, góða kennslu í sínum fræðum að því hann vill að grunnurinn þinn rætu utan þína dýfki og grunnurinn þinn styrkist. Grunnurinn þinn þitt eigið góða líf með drottni. Þessi grunnur gengur aldrei með heiminu. Þess að kuttar á hann, elskar fólkið í heiminum og þú þráir það hjarta þinn að það eignir sam og þú og það verkefni. En þú hneykslast ekki á því sem það að gera. Því að það á ekki það þau gæði sem þú átt en ert kannski að fussa og segja yfir að þú notar það ekki. Það allt annað mál. Mörg af okkur erum út í gegn og vanþakklátt fólk fyrir það sem við eigum í drottins nafni. Og drottin segir á einu stað að ég muni aftur sjá munin á því að þekkja drottin og þekkja hann ekki. Þannig higgi ég hann sé að tala endatímana þegar allt verður gert upp. Ég stend í þeim hópi sem til í drottni og sé hinn að fara framhjá og þangast að þeir völdu sjálfur að fara. Þá held ég að ég muni aftur sjá munin á því að hafa þjónað drottin þráttur allt eða hina sem ganga framhjá mér til annars staðar. Það sem grátur og gnistar hann tanna eins og drottin segir. Og bara svona viss og þekking getur gert mér að þakklátur manneski fyrir það sem ég á. Að þetta allt saman gjöf. Frá hæðum. Og ég horfi æ sjaldnar út í heiminn og hneykslast æ sjaldnar á honum að því ég veit alveg nákvæmlega hvernig hann er. Að hann að brydda upp úr alls konar þvælu til að fróa sjálfur sér í einhvern tíma. Að því honum vantar meira af afþreyingu. Þessi afþreying sem að heimurinn þó fullur af nægir ekki. Það alltaf verið að reyna að brydda upp ykkur nýju til afþreyingar og skemmtunar. En hvað gerum við þegar við viljum skemmt okkur vel? Þá förum við í hús drottins. Við förum á bænastundir, við förum á samverustundir. Við sækjum það sem þar og skemmtum okkur konunglega. Með svo sem lítið yfir okkur og umleikis, kostaði okkur kannski ekki neitt. En var allt til staðar bara í andrúmunum. Að því að drottin var til staðar. Heimurinn skilur þetta ekki. Hann sér ekki döð þetta. En drottin saman það. Þú skalt skemmta þér vel hjá mér, segir hann við mig. Hann ekki að tala til heimsins þegar hann að tala sína kemslu. Þegar hann að tala við sitt fólk, fólki sem hann dró út úr umhverfi syndarinnar. Og hjá honum gildu önnur lögmál. Það önnur viðmið í hans húsi. Og það ákveðin agi þar, það ákveðin festa þar sem heiminum vanta. Af því hann alls laus. Og hefur ekkert upp á að bjóða nema bara ennþá meiri mæðu og vitleysu sem að menn, hver mann að þeirra hrista höfuð yfir. Og heimurinn hefur oft framkvæmt það sem fullt af fólki hristur höfuðið yfir. En við erum ekki þeim megin línunar. Við erum Guðs megin línunar. Og við segjum, hvað á ég að gera? Og þetta spyrjum við oft þeirra spurninga. Hvernig erum við að spyrja? Drottin. Drottin, hvað á ég að gera? Í þessum að hérna kringustafanum. Yfirleitt byrjar hann á því að svara með þeim hætti fylgdu mér, segir hann. Halt áfram og fylgdu mér. Og við skulum fara saman í að leysa úr þessu máli sem að uppir komið í þínu lífi. Stórt eða lítið skiptir hann engu máli en hann kemur með lausn af því að
hann að búa þetta gott líf. Hann veit að vandir hvort sem stóra eða lítill hindrar að þú eigir þetta góða líf. Já, hann að tala við sitt fólk. Og aðferðina sem hann vill nota á þig sem sína manneskju heyrir ekki heimurinn, myndi aldrei fara inn á vegna þess að hann hefur engan trú á því. Kannski hefur þú ekki mikla trú á því sjálf og sjálfur. En reynsla í kringu þig, fólks mann og kvenna sem eru konni lengra en þú í fræðunum, segir, þetta virkar. Þetta virkaði fyrir mig og það mun líka virka fyrir þig. Gæða líf með Jesu. Hvað á ég að gera? Þetta eru spurningar svo sem oft hafa komið upp hjá okkur á göngunum með drottni og það vitum við vel því að við erum þetta fólk sem margóft höfum staðið frammi fyrir þessu. Það ekki bara ungi maður en ríki maður sem að hvað á ég að gera til að öðla steyri í því sem hefur spurt drottin álíkra spurninga. Við höfum öll gert það, þó kannski ekki séu við ríkar manneskjur. Við höfum oft staðið á krossgötum, við höfum oft staðið frammi fyrir ókleifu fjalli sem við tristum okkur ekki til að fara yfir. Og þá spyrjum við, hvað á ég að gera núna, drottinn? Akkurju. Að við þekkjum hann orðið nógu vel til þess að við vitum að lausnin kemur í gegnum hann. Að því að trúin orðin það rótvert í hjartanu að við tristum orðið trúni fyrir því að vinna sitt verk. Að því að við höfum leift orðinu að kenna okkur. Að því að drottin búin að taka okkur úr heiminum og við erum ekki lengur heimsins börn. Heldur erum við Guðs börn. Og drottin, faðirinn sjálfur sonum sínum allt með sér. Allt mitt þitt, segir hann. Og hann býður bara fram gæði. Ekki einhverja vitleysu sem að menn alveg bungum hrista höfuðið yfir. Það gildir ekki í ranni drottins. Viskan gerir aldrei slíka vitleysu að menn í stórum bungum bara skilja ekki uppni niður í því sem að gerast. En hve oft hefur við ekki séð þetta í þessum volaða fallna heimi? Það liggur við að þetta gerist með einum örum hætti á hverjum einasta degi sem við fórum að vakna inn í. Að þegar fólkinu vantar hald, þá vantar festu. Festan í ranni drottins. Og okkar fara út með það sem við vitum að best og segja frá. Það verkefni út í þessum fallna heimi. En ekki það að neykslast á honum. Það ekki okkar deild. Að því við sem eigum drottin eigum að vita betur að þetta fólk það á ekki neitt. Pallin heimur gefur bara fallna hluti. En það sem varir til eilífs lífs það sem allt öll gæði eru í og það kirkjan. Það trúin mín og Jesu. Og svo spurningin á hvorum staðanum vil ég vera. Ég svaraði náttúrulega alveg hýklust fyrir sjálfa mig að það náttúrulega bara rann drottins. Sko lesa þetta svolítið núna. Það í tíundi kafli Markúsa Guðspjalls og í tíundi, 17. versi. Já, hvað á ég að gera yfir skriftunum þessu þætti? Og hér erum við konir í sögu sem við höfum oft lesið og þó kannski leggjum eitthvað að þessari lutið út af þessari sögu svona óvenjulega, ég veit það ekki. Þegar Jesús var að leggja af stað kom maður hlaupandi fjall á kný fyrir honum og spurði hann, góði meistari, hvað á ég að gera til þess að öðlast eilíkt líf? Hvað á ég að gera? Og takk eftir því þegar Kristur að fara, þá kemur hann hlaupandi og ég ætla að ná honum. Kannski var hann búin að vera að velta þessari spurningu fyrir sér allan tíman sem hann var þarna, kannski var Kristur þarna einhvern tíma og líklega hefur hann verið þá og þessi maður hefur verið þarna í hópnum langan tíma, langa til að spyrja hann að og ekki haft síða en ákveður þegar hann sér hann að fara, grípa hann og fá svar við sinni spurningu.
Hann kemur hlaupandi til að því hann vildi ná honum. Því að það greinilegt að þetta hefur eitthvað brunnið á hans hjarta. Og það alveg eðlilegt að einhvað brenni á hans hjarta sem við viljum fá svör við. Og hann var gæfunar megin því hann bar upp spurninguna við þann sem veit svarið. Ég trúi því að hann hafi vitað það að hann myndi ráða sér heilt þó að niðurstaðan hafi kannski verið önnur en hann vænti og það líka getur verið að við erum með aðrar væntingar heldur en kannski sannleikurinn sjálfur kemur með og þá verðum við fyrir vonbrigðum og yfirgefum hópinn og látum jafnir aldrei sjá okkur í honum aftur. Þetta svona afstaða manna sem oft á tíðum bara óútreiknanleg. Fjall á knýja frambi fyrir honum að spurði, góði meistari, hvað á ég að gera til þess að öðlast eilíkt líf? Þannig hann að velta fyrir sér eilífi lífi. Og kannski var Kristur í ræðinu og ræðunum undan að tala svona í og með eilíkt líf. Og hann grípur þetta að ég vil eignast þetta eilífa líf. Hvað á ég að gera til þess? Jesús sagði við hann, Hví kallað þú mig góðan? Enginn er góður nema Guð einn. Þú kannt boðorðin, þú skalt ekki morðfremja, þú skalt ekki drýja hór, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúvitni, þú skalt ekki pretta, heiðra föður þinn og móður. Hann fer meðan beint inn í lögmál drottis, lögmál Mósi, og þylur upp lögmálið fyrir honum, boðorðin 10. Því að við erum aðtúa það að Kristur er að kirkjan ekki stofnum þarna Nýja testamenti ekki komið þannig að hann byggir alla sinn málflutning á lögmálinu bæti svo við frá sér, frá hæðum því sem átti að koma og læri sveinarnir eftir hans daga sem sagt fullkláruðu og það Nýja testamenti eins og við erum með það í dag Það bréfin og, já, bréfin, já, þeir skrifa bréfin. En guðspjöllin eru eiginlega bein lýsing á bara því sem drottinn var að gera. Og þessi ungi maður, hann mætir drottni, spyr hann, hvað á ég að gera til þess að öðlast eilíft líf? Hvað á ég að gera? Hve oft höfum við ekki spurt okkur að þessu, hvað á ég að gera? Í ekkur vandræða gangi. Standandi á krossgötum þrjár leiðir að velja, fjóra raunar með því að fara tilbaka. Það til hægri að það til vinstri og það beint áfram. Hvað á ég að gera? Þessi ungi maður hafði það mikla visku. Hann leitar þangað sem hann vissi að fengi svarið. Ég trúi því að hann hafði vita að hann fengi svar þar. Hvort sem hann trúði því að hann væri drottinn og Kristur eða ekki. Og hann fer með hann inn í hérna lögmálið, Móselögin, og hann segir það, hinn svaraði honum, meistari alls þessa hef ég gætt frá æsku. Hann hafði gert þetta alla sína ævi að fylgja þessu. Jesú horfði á hann með ástúð. Hins að drottni var allt fólk. Hann sá þennan unga mann. Og hann horfði á hann með ástúð. Hún var ekki samum hann. En hlýði hann samt ekki við sannleikon. Að því að hún var ekki samum hann. Einstertir vant, ég svo horfði hann með ástúð og sagði við hann. Einstertir vant, far þú, ser allt sem þú átt og gef fátækum. Og mynd þú fjársóðið á himni. Kom síðan og fylg mér. Möðrum orðum, sagði við hann, losaði þetta drasl, komdu svo og fylgdu mér. Hvaða drasl er þú að drattast með sem að hindrar þig í að ná árangri á þinni trúargöngu? Kristur að tala við þig, losaði við þetta, segir hann. Komdu svo og fylgdu mér. Akkur segir hann, komdu svo að fylgdu mér. Þú segir, ég búin að fylgja hann í mörg ár. Kansi segir hann við, ég þekkti þið aldrei. En þú varst þarna í hópnum.
en ég þekkti það aldrei. Af hverju? Það vantaði þetta prívat persónulega samband sem á að vera á milli einstaklingsins og Jesu. Þessna segir hann við menn, ég þekkti þur aldrei. Með öðrum orðum, trúarganga var með þeim hætti að hugurinn var út um víðan völl. Og þá þekkistu aldrei neitt. Og við eigum sjálfsagt allir sögu af einhverjum sem við setjumstu niður og við segjum ég þekkti þessa manneski aldrei neitt. Ég get sagt svona sögur. Þó ég sé búin að þekkja viðkomandi frá kannski viðkomandi fættist þá segir maður í dag, maður þekkti þessa manneski ég aldrei neitt. Ég vissi aldrei hvað hann var að hugsa. Ég vissi aldrei í raun hvað hann langaði til, hvað hann hafði gaman að. Ég vissi það aldrei. Ég raun þekkti hann aldrei neitt. Og drottinn segir við þennan unga mann, losaðu þetta, seldu þetta, gefðu þetta fátækum, með öðrum orðum, snúðu hugafærið þínu til mín. Ef þú gengur með mér, ætlar að halda áfram í því sem þú ert að gera, mun ég aldrei þekki að þau mér rétt um hætti. Það þessi hreinskilni sem drottinn að byggja Hann segir að eins og verði eins og börnin. Og ég veit að börnin það ekki tilnýtt hreinskilnar heldur en börn. Það þekki allir sem hafa umgengist börn og hver hefur svo sem ekki umgengist börn. Verðu eins og börnin. Með öðrum orðum, ef þú vilt fylgja mér, losaði þá við þetta drasl því að það mun alltaf setja vegg á milli þín og drottins. Og hindra í að þessi viðsnúningu, mikilvægi viðsnúningu eigi sér stað í þínu lífi. Sem snýr sjálfum þér hjarta þínu að hjarta drottins. Það þetta sem hann að segja við þennan unga yndislega mann. Að þegar hann þekkir okkur og hann veit hvað á okkur. Hvað á þig? Áhyggjurnar? Gremjan? Reiðin? Biturleikin? Hvað á þig? Hvað á ég að gera til þess að losna við þetta? Getum við spyrt drottin að? Ef við verðum þá að gera það. Og hefjast handa við þá vinnustu þar til að úr verði. Og þá segir drottin við mig, nú þekki ég þig. Áður þekkti ég þig ekki. Ég þekkti þur aldrei. Ég ræð öllu það hvort þið drottin þekki mig eða ekki. Þegar hans lína hrein. Það engin veggur frá honum til mín, en ég get verið með vegg frá mér til hans. Og þessi veggur hindrar mig í því að drottin þekki mig með réttum hætti. Að því ég var alltaf með hugann út um víðan völl á til dæmis stundum eða hverjum sem var. Það var aldrei þetta persónulega, prívat samfélag við drottin. Ég get verið ágætis manneskja og prúð og stillt manneskja allt saman það er ekkert að tala það en það vantaði alltaf þetta persónulega prívat samfélag. Það það sem hann að segja við þennan unga mann og hvetur hann til þess að losa sig við þetta drastleitt og gefa það bara frá sér og koma svo að fylgja sér. Við erum bara með hreint borð. Þetta það sem hann ráðlegur honum. Kannski mynda að ráðleggja mér eitthvað allt annað. Af því ég ekki þessi sami maður. En hvað það? Að þá kemur þessi ungi maður, rífur sig úr hópnum, kannski búin að hugsa það allan tíman sem hann þarna að fara og segja þetta við það, en sér hann að fara og hann að missa af og hann hleypur á stað. Og spyr hann þessara spurninga, hvað á ég að gera til að öðlast eilíft líf? Og hann byrjar á því að fara með honum í Mósilögin, bóðorðin, og segir svo honum að losa sig við eigur sinnan, gefa það fátakum og fylgja svo sér. Það segir ekkert það
að þú megir ekki vera í viðskiptum, þú megir ekki gera þetta og þú megir ekki gera þetta, þú megir ekki þína peninga, þú mátt eiga alla þá peninga sem þú vill en jafnum þú eigir alla þá peninga sem þú vill, er það ekki endilega trygging þess að sé veggur á milli þín og drottins sem er líta á sína peninga sem blessun frá hæðum og þetta gjafmild fólk og það munar þá í þeirra ölmursu gjöfu en sjálfur eru þeir með hreint hjarta gagnvart guði og honum velþóknanlegi þannig þetta snýst ekkert peninga þetta snýst hjarta mitt og afstöðu mína til drottins samfélagið mitt persónulegt við hann og svo það spurningin hvað mikinn tíma gefi honum Ég gef honum reyndar bara mikinn tíma þegar ég biðjandi raun og veru allan daginn með sjálfum mér með einhverjum einum öðrum hætti. Þannig hefur þessi trúaganga mín verið við hann. Mér varðar ekkit það hvort þú trúir þessi ekki en þannig hefur þetta verið. Kansk þetta svona hjá þér líka. Þá var það bara gott mál. Já. Kom síðan og fylg mér. En hann var dapur í bragði við þessi orð og fór burt hryggur, en dátti hann mikla regnin. Þá leit Jesú í kringu sig og sagði við lærisinn og sína hver torvelt verður þeim sem auðin hafa að ganga inn í Guðsríki. En þetta samt ekkit verið að tala það að þú megir ekki eiga peninga. Þú mátt eiga eins mikla peninga og þú vill. Þannig verið að tala það en hann aðskilna sem þú ert að gera kemur dregur upp til drottins. Þannig að það þekkti þið aldrei í raun og veru. Þessna situm við undir kennslu vegna þess að við viljum skilja út á hvað þetta gengur. Það gengur út á það að eiga gott samfélag við lifandi Guð. Heimurinn bara að bulla sig og steypa tóma vitleysu. Hann bara þarna. En það annar veruleiki sem þú veist orðið sem heitir kirkja lifandi Guðs. Og hann að kenna þá leksíu sem má bæta þitt líf. Og þú vilt það eða ekki. Þá leit Jesús kringu sig og sagði við lærisveina sína hver torvelt verður þeim sem auðin hafa að ganga inn í Guðs ríki. Lærisveinunum brá mjög við orð Jesú en hann sagði aftur við þá Börn, hver torvelt að komast inn í Guðs ríki, auðveldar úrvalda að fara gegnum nálaröga en aðalsmanni auðmanni að komast inn í Guðs ríki. Ég tek það aftur fram, þetta snýst ekkert peninga. Heldur afstöðu manns gagnvart Guði. Hann segi við þennan mann, ég myndi hvort þið aldrei neitt þekkja þig. Losaði bara við þetta og komdu svo. Sem sagt, hann myndi hvort þið ekkert gagnast þér að vera neitt að fylgja mig. Nefnum þú losaði við þetta. Þegar þetta sem þú vart að gera á þig í gegn. Og sumt fólk þannig, að það lætur það sem það að gera gleypa sem í húð og hári. Er það ekki rétt? Margir eru þannig og kannski eru við öll þannig með einum öðrum hætti á. Að láta einhver gleypa okkur og eta okkur upp til agna. Við erum vakin og sofin í því. Hvað þá Kristur? Ef við erum vakin og sofin í einhverju sem að jú, skiptir okkur svo máli. Þetta alltaf spurningin og það hvernig lífi ég vill lifa. Og ég hér til þess að hvetja sjálfa mig og þig með mig til þess að lifa lífinu með drottni og gera mig grein fyrir því að kennslan í orði Guðs töluð til safnaða Guðs, ekki heimsins. Og ég vil vera þakklátt manneski fyrir það að drottin ljái máls á því að taka mig þannig úr hópnum og fæða mig og fræða mig það sem hann vill og þá fyrir við að þekkjast þá fyrir hann að þekkja mig og ég fyrir að þekkja hann og þá breytast öll þessi viðmið sem áður giltu hjá mér
og þau verða jafnvel hégómi hjá því að eiga Krist að og fræðsluna hans vísa Jesu nafni. En Konráð Rúnar Friðvíksson lætur þessu loki í dag og veit að þú fengið eitthvað til samúður og já og vinna með. Heldur þessu góða verki drottins áfram að því að þú ætlar að byggja með honum inn í verkefnið.